Witam was w szóstym odcinku misji Ty. Dobra, napiszemy, że nagrywam. To się długo ładuje. Dobra, tworzymy sobie nową Movie Star Planet. Może być chłopak albo dziewczyna. Nazywamy bla bla bla. Jak ktoś napisze to w komentarzu, kupię mu wipka. Żartuję. Tylko nie róbcie tego na swoim guzik. Dobra, skopiowaliśmy to, dostajemy. Piszemy hasło. TS, login. I tutaj. Raz tu. No tutaj jest 6 level, a to 5 tysięcy kasy. 10 tysięcy kasy i możemy to skasować. Dalej. Dobra. Mam sobie listę, bo ja mam 10 rzeczy. Właśnie. Dobra. Szybko. Dobra. I będziemy mieć teraz 10 tysięcy. Napiszemy sobie jakiś status. I zbieram sobie ten mały prezent. Zostanie wtedy 6 level. Nie musimy właśnie odbierać. Teraz możemy, nie musimy tego też odbierać, tylko po prostu na przyjaciela i już piszemy biurka. Możemy sobie dać grafa. Dobra, lowki. I teraz listę. Tak, ja mam listę do rzeczy tutaj. To przebierzemy na odcinku. Jak to wszystko dam, to do was wracam. Dobra, już jesteśmy na moim koncie i możemy odebrać prezenty. Możemy tak po prostu szybko, bo mi się nie chce otwierać. I potem, jak mamy to po prostu na kasę naciskamy i już nam się albo po prostu na ubierz się tutaj. Możemy się w to ubrać. Dobra, ubieram się w to, co wam mówiłam. To ładnie. I ładnie. Ale jeszcze? Dobra, ubieram się. Kto powie? Napiszę pozdrawiam. Nie wiem, czy... Matko, teraz tak znowu. Dobra, idziemy na czat na chwilę. Nie wiem, czy mam ubrać. Dobra, mamy.